Denter di su modelo economico Aruba Ports Authority ta buscando mas fuente di entrada, fuentenan adicional na loke turismo crucero por produci. E operacionnan di Autoridad Portuario kisas por haña un dimension nobo despues cu yega na un decision definitivo riba e redestinacion economico di e area di e refineria Valero. APA ta kòrda gobièrnu pa tene kuenta ku e operashon portuario. Si gobièrnu disidí ku ta bai tin transshipment, e ora ei gobièrnu lo mester tuma un desishon ta ken ta bai hasi transshipment, ta Valero òf un otro kompania. Lokual nos a pidi gobièrnu si ku na e momentu ei nos mes lo ke bai ofresé e trabounan di loods i nos tambe ke bai e sleepboatnan, ke men e tugboatnan, nos mes ke bai duna e trabou. Fuera di esei, nos a pidi gobièrnu ku na e momentu ku nan ta bai ta traha riba e plan, si Valero no ta sigui ku e refineria mas òf refineria no ta bai ta sigui drai mas, apa tambe ke ta enbolbí pa wak kiko lo por tin na e tereno ei ku ta di balor pa nos, pa asina nos por generá mas entrada pa nos ta un kompania sólido. Apa ta prepará pa hasi un invershon miyonario den Barcadera i mester buska fórmula i fuentenan adishonal di entrada. Na San Nicolas por tin espasio pa esaki. Laga nos no lubidá si ku, en todo kaso, e produkto di turismo krusero tin atenshon serio di apa mirando e fuente di entrada ku esaki ta representá i e idea pa mantené un operashon sostenibel. Nan no ta bisa bo ku ban firma ku nos ta bin ku nos barku dies aña Aruba. Esei no ta e kaso. Bo tin ku keda mantené den kontakto, papia ku nan, bisa nan kiko bo ta kere, no ta bon, kiko nos por mehorá. I asina nos ta hasiendo e huntu ku ATA, ku Minister di Turismo, apa ta trahando riba e parti ei pa kontinuamente nos tin kontakto ku nan i mantené e produkto Aruba. Tin bisa bo ku no solamente Aruba ta tin un nòmber haltu, pero tambe Kòrsou i pa Mi ta menshoná Kòrsou komo ku nos a siña ku Kòrsou den e parti aki no ta un kompetitidor grandi. Ke men ku huntu nos por team up i nos por haya huntu mas barko ta bin den nos region. E lokual bo ta puntra mi ku ta bai tin temporadanan ku ta hopi slow, manera bo sa Minister Oduber ultimo añanan a traha hopi duru pa den tempu di berano unda antes ta bin menos barko, Bin mas tantu barco y el a logra esey. Aña pasá a eksperimentá un kresementu eksponensial den turismo krusero. Hecho ta ku e ta duna e persepshon ku no a konosé un temporada abou p'e sektor aki di turismo. Nos hitting season naturalmente. Nos season ta kore bo bisa di un novèmber te ku un di aprel. E den e periodo ei tin e barkonan mas tantu ta bin kibou. E parti despues otro shete lunanan ta lunanan ku ta mas slow pero. E aña aki i e aña pasá tabata luna unda e barkonan a sigui bin, no na gran kantidat manera di e sinku lunanan otro ku mi a menshoná, pero nan ta bastante ku nos por sigui laga tur e hendenan ku ta awor aki ta haya un entrada dor di mundu krusero sigui haya nan entrada durante e tempu ku ta slow. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.